Bungwe lochita kafukufuku kuno kwa Africa lotchedwa Afrobarometer linachita kafukufuku wake ofufuza kuti kodi Amalawi tivote lero monga votere ndani. Ndiyo kafukufuku wawo anapeza kuti Amalawi 43 pa Amalawi 100 ena aliwonse akuti akufuna atavoteranso chipani cha Democratic Progressive Party DPP komanso mtsogoleri wake wa dziko lino Arthur Peter Mutharika. Nde zimenezi anthu ambiri akambapo maganizo awo. Ndiye pano ndi Manyasa Voice Box mwachisolowezi tifunanso tibwere ndi munthu wina amenenso naye ali ndi maganizo ake pa nkhani imeneyi. Munthu ameneyu ndi olchamedzero kuti Frederick Pile Malata. Frederick Pile Malata amacheza ndi mtolankhani wina amene amafunsa mafunso pa nkhani imeneyi, ndipo iwowa akukhulupirira kuti ayi izizi basi ndi zam'maluwa zilibe ntchito, anthu ndi amene amakavota, ndipo a DPP asasangalale kwambiri chifukwa chakuti Afrobarometer yeniyeni ndi imene achita Malawi pa 16 September 2025. Mwachidule Pile Malata sakugwirizana nazo zakafukufuku Afrobarometer kuti Amalawi afuna Professor Arthur Peter Mutharika atabwereranso pa mpando wawo. Ndene khali modzi kuti voti Pile Malata anati bwanji pa nkhani imeneyi pano pa Nyasa Voice Box. Dale, ya Frederick Amadela ya Frederick Pile Malata amene talento ndikukumbira na nkhani imeneyi kuti nkhani yokhudzana ndi Afrobarometer ina iwo yoyambirira ayilandira motani kodi ayilandira momwe zachitira zipani zina kapena zipani zinanso momwe zikutsutsira kuti awosatira zipani zawo asatengere Pile Malata masipa bwanji pawo. Ayi ambuye watizutsa ndi moyo tikuyenera kumuyamika mu zonse chifukwa cha moyo umene watipatsa. Inde satisiya okha anake sasiya okha. Ayi sawasiya okha, zinthu zikhoza kuvuta koma chikhulupiriro sichimayenera kuti chizitsika, chimayenera kuti chizikwera ma situation ngati amenewa chifukwa chake amati ndizakhalapo mu nthawi ya sautso, so Mulungu satisiya mu nthawi ya sautso. Amen. Ndi Afrobarometer imene ukasakatalasa imene inaone kuti ndi agolerero ambiri yasalira chipani cha DPP ndi almost 40+% imene inaone kuti kusalidwa ndi NPP 20+% zinazo nkumagawana chotero kuti mwina Afrobarometer imene ikutanthauzanji ulendo chifukwa mbuyo muyakhale kuti imanena zoona akanena kuti akudachita bwino zimayenda ndi chimodzimodzi. Ndinganene kunena kuti mu 2019 pamene Dr. Lazarus Chakwera anali leader of opposition pamene anatenga Asidik Mia kukhala running mate wawo, sanali anthu onena kuti ongokhala ndi kumangoonera zinthu zikuchitika. Anali anthu othamanga omachita kuona kuti chimene akufuna kuchipeza ndithu. Ngakhale DPP imakhala ili yoti yophinjika kwambiri kumaona kuti we have the leader of opposition amene akufuna kuti aonesetse kuti mpaka atilande mpano. Inde. So ngati Afrobarometer kaimayankhula za anthu amenewo imaonesa real picture ya kulimba kwa opposition then. Pamene panopa kuti muone opposition like DPP, people are just talking of Professor Arthur Peter Mutharika. They are not talking of DPP as a chipani chimene chakhala mboma for 14 years. Chifukwa Dr. Bingwa Mutharika analamulira chipani chija for 8 years. Chifukwa cha imfa anapezeka kuti wachoka pakati pathu. May his soul continue rest in peace. Ndekuti ayo aja anangokhala ku opposition for just 2 years. Kenako anabwereranso 2014. Exactly. 2014 to 2019 ndekuti akhalaso to 2020 akhalaso ali mboma like 6 years. So mukatenga 8 years ya Bingu ndi 6 years ya Peter Mutharika ndekuti we are making 14 years. Nde panafunika kunena kuti anthu akamanena kuti iyi iwina inafunika kuona zoyipa zambiri zimene zachitika mu nthawi ya DPP, kunena kuti ngakhale wina wake atati azibwera ndimakanena kuti DPP ikhoza kuwina ndi 43%, ndekuti ndikungwala kwira mtundu wa Malawi.
kuulakwira mtundu wa Amalawi chifukwa Amalawi anakwiya, anafika kuti enough is enough. Let DPP go. Peter Mutharika apite ndi gulu lake. Ndipo anachita ma demonstrations osiyanasiyana mpaka kutuluka. Peter Mutharika adali kuira dziko lino kuti alamusi linamuike pa mpando. Ndipo sadayende pakhala anthu ambiri amene akumwalira akuluakulu oti odziwika bwino mayina awo. Talk of Dr. Malewezi, Dr. John Tembo, Dr. Gudo Gondwe, mpaka anamwalira former First Lady Anne Muluzi. Peter Mutharika sanatuluke ku Page House kupita kuti akakhale limodzi. Okay, ndikutanthauza kunena kuti Afrobarometer yo ikamakamba ndekuti ikufunika izionesa ntchito zimene munthu akhala kugwira kuti akhoza kupangisa kuti akhoza kuwina the heart of the people kuti can vote for him or her. Amalada koma mina tiyangane masina kulikurali. Ndikuti kuti anthu amene amakhala kupanga survey amafusa anthu amene akuona momwe zikuchitikira pa ground. Apa amanena kuti mwanzo 100 ali wonse ambiri amagamba kuti mina boma la lero ulamuliro wapa walephera so mbiri azikona kuti sizikuteka tikambene kutala yazikukomise wakakuiona ndalama zafuta akuzoanda ena kudandaula kuti ayinjala. These are the factors zimene anthu amagamba. Okay, ineyo chifukwa chake sindikufuna kuti ndiziyankha funso la zimene anthu ena akuganiza, because pali anthu ena amangoganiza kunena kuti uyuyu alephera without seeing zinthu zimene munthuyo wachita kapena zimene zikumulepheresa kuti munthuyo alephere. Inuyo ngati mkazi wanu mwamukwatira ndikapezeka kuti mwina sakubereka koma inuyo muli